Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi watukufu wahe TJ Live, usiku wa leo unu ngarimparaoni harumwa émission muhimu halisi, na tsena émission muhimu, hama nde namna mtsoambo hadisi mzionao pvanu, ishiyo shinu shiliyo pvanu. Ne mdzadze hatru, mwanamshe hatru yalo omhono msheni hangu, ne mdzadze hatru yaridelilia udja harumwa ye TJ Live yinu. Usiku wa leo unu rikudja dje hadisi harumwa ye culture yahatru, hauka ngaridjuwa ukana entsi yahatru ngasina besoin yahe culture, ngasina besoin ya ndrongoo zindji. Ne mdzadze hatru woyi, mwanamshe hatru, yoshuhuliha ye écriture, hauka ye ndrongoo muhimu, ndrongoo zirisomao, ndrongoo ziridjulizao, ndrongoo zirilamuwao. Tsi ndrongoo ukaya nishinde nimsifu hakuu, hukaya e parcours yaifanya, Mwenyezi Mungu ndaye waye tsi nde yadjuwao. Sha hukaya rimwambieni mbapvi heli yahahe, hata ridjo kundja harumwa masuala yahe mdzadze hatru woyi. Yo parwa Fatuma Nasor Halifa ho mdjini Tsaweni, ya ukaya hakaya présidente wahe Chambre de Commerce, de l'Industrie et l'Agriculture, harumwa yentsi yahatru ya Komori, hama nde namna mzidjuwao, ancienne présidente wahe association touristique ya yentsi yahatru ya Komori, en même temps ye tsena ye chef d'entreprise, ya namna mumwonao pvanu, hadi tsena mdzadze hatru woyi hakana ngena ndrongoo zindji yazidjuwa halisi halisi uka ye waye waye yadjo zitekeleza pvanu, uka ngaridjuwa uka hasoma harumwa ye ntsi ya Paris, ngena hapasa maîtrise yahe yapvo, hapasa ndrongoo zindji hazisharambula ukaya na djanazi, yudjiba ho nazini. Mdzadze hatru woyi, mwanamshe hatru, mdjo renga omrongoo ha handani, namna nde mna kazi uzifanya harumwa ze émissions zinu, yadjiprésenter waye waye, ele dzina lahahe, no pvanu yalawa, enge ridje rindjiye harumwa ye émission, riuzise masuala, riuzise za bandi shiyo shinu shilo pvanu leo, mshonao pvanu heli shandzihwa, Hongera Afrika. Namna ngamdjuziso masuala, bahi masuala mdjuzisao, nge pvanu hau yadjibu, masuala raya préparer pvanu niyelewe, hauka ngina ndrongoo zindji halisi halisi. Ama mwonao pvanu, mdzadze hatru ipvayi wende ukaya, miongoni mwa wandru warisaidia, harumwa ze émissions zahatru zinu, hauka yoribelilia wandru washuhuliha ne ntsi yahatru, yoribelilia wandru kao wohandza entsi yahatru, du coup nde mana mwonao pvanu présence yahe leo, hauka yorisaidia ha ndrongoo zindji. Pvatsina ulatsa wakati, suala la handani, ni umuzisa mdzadze hatru, eye, hama nde namna zamba pvanu, yadjiprésenter, yarambiwe pvanu yalawa, même si tsi zamba sha madjanazi, yodjibu nazini, eridje rindjiye harumwa masuala, rambe iza barindi, rilo pvanu usiku wa leo. Wa shukran. Apvo ni suala la handani, ukaya rishinde ridjuwe, e pvanu, même si tsi zamba pvanu, sha wandru wandza wishinde ridjuwa, uka ngapvo wandru wandza wahakikishe, ele dzina, omdjini, ne parcours yahaho, eridje rindjiye harumwa ye masuala yahe Hongera Afrika kwanza. Marhaba. Assalamu alaikum. Mi uparwa Fatuma Nasor Halifa, mi Mkomori. Na aroha harumwa she lesiwa la Ngazidja. Tsifanya misomo ya économie na géopolitique. Tsisomeya Farantsa, tsiredjeyi Komori, tsende tsifanya hazi, tsikana mashirika ya kinafsia, tsirumishiha harumwa ye Chambre de Commerce ya Ngazidja, yahe lesiwa la Ngazidja, tsi nde yahe masiwa, tsi nde yahe Union, yahe lesiwa la Ngazidja, tsirumishiha harumwa ye le shama la matembezi, loparwa à l'époque c'est Association Comorienne du Tourisme ya Komori. Shukran. Apvo suala la handani hama nde namna mwaona e parcours yahatru, e mdzadze hatru, mwanamshe hatru, ngarinjiyao harumwa e mdjumba woyi, mumwonao pvanu, ukaya shinu tsi nde shiyo shahe sha handani, sha shinu shiyo shahe sha pvili sha, ngaridjo zihadisi horenda woyapvo, ngarionao pvanu yandzihwa Hongera Afrika. Namna wendji wandru mwa Afrika, namna wendji wa Komori watsodjuwa e maana ya hongera. E pvanu hongera, suala la handani, e pvanu e fasiri ya hongera, e fasiri ya pvanu hindri kwezi? Ewa. Hongera Afrika, hongera iyo ngaridjuwao ukaya lo kalima la Kiswahili, lahe lugha ya Kiswahili. Ikao ye lugha ya Kiswahili inu ngerongolwao harumwa ntsi zindji zahe le bara la Afrika, haswa le Afrique de l'Est. Donc, Waswahili wao ndo wako rumia haku, yaani, iyo ongera iyo ngandzao rendese, kaya ngariferesheyao. Yanu maferesheyo yahe Afrika, haeze ndrongoo ikao ndo zindjiriyo. Iyo, ho liho ndeze ndrongoo zipvirao harumwa ye Afrika, ndo mahala ye titre yahe eshiyo shaka hudja, ni ashipare ongera Afrika, haukaya ngapvo ndrongoo zindji ndjema zipvirao harumwa le bara la Afrika, ikao wandru watsobaki harumwa ye zembi zilo Afrika, sha wadiwaza ka pvanu ngapvo ndjema zindji zifanyishihao na wana wa Afrika wazifanyao, sha wandru wo kwazamba wala wo kwaziferesheya. Apvo iyo nde maana nakahwandza ni safara leo nambe, andziho shiyo sha maferesheyo yahe Afrika, na utiya shiuno, na utiya jitihadi, yeze jitihadi, ya una uferesheya ze jitihadi ikao ngazifanyishihao, no ye Afrika yende usoni. No wana wa Afrika wasaidiye ye maendeleo no usoni wahe Afrika. Shukran. Yapvo ushinda leo ongera unuferesheana. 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 Suala la pvili, epvanu l'idée d'écrire ce livre-là, ilawa ndahu, ila ndahu, ntsudjuwa kutasi, hau ngapvo ndrongoo za upuse, wakodja udjuwa ndzihe eshiyo shitukufu shinu. Fikira ya uhandziha shiyo, yo mndru tsitsolala yadjuha tabireni ya mana mwandziho shiyo. Sha yapvo izo ndrongoo ikao zandisa mndru yazipanga, yazifikiri. Hama nde heli wazamba, tsandziha shiyo sha handani, harumwa ye ze ndrongoo zadjiri Komori, au zaka udjiri Komori, uhusu o ukutuzi waka Komori. Esafara leo tsamba kaya ngamwandzo nangaliye mbapvi, amwendo harumwa le bara, mana pvanu ngemkinisha, ezirihundrao izo kazirihundrao sishe. Sha pvo zinu izo mahala hwendji, nirione epvanu ezadjiri, au eza tsonga zinu hindreni, yo nde mana nakahura nkwadzitso harumwa, ye, nakahwenda harumwa le bara. Nde na niandzi harumwa le bara la Afrika. Iyo ngenitsongezao tsena, namna ikao, eziyo riandzihao zitsobaki harumwa le boho lahatru, sha shinde lihundre wandru wandrwadjina wasome ze ndrongoo rambao, wadjuwe izo rifikiriyo pvatru, ka pvanu pvatru Komori, tsi ngarifikiriyo djuwa saya. Apvo ngaritsangao, unu ntsango wahe emaendeleo yahe le bara la Afrika, mana sisi ma Afrika, apvo hata nasi pvatru ngasina mtsango wa ubaliya harumwa emaendeleo yahe le bara lahatru. Et inspiration, ce que je voulais dire, et harumwa inspiration ya kutsongeza riwaswili hata randzihe shiyo shinu. Mbuka ni nila wa harumwa le bara la Afrika, hau kama ndeze ndrongoo zidjiriwa Komori, ngotsonga zinu, ezidjiriwa harumwa ezintsi za Afrika. Ewa. Ezidjiriyo Komori sina tsamba ka nde zidjiriyo harumwa ye Afrika, sha ye, ngasi harumwa ye Afrika. Apvo ze ndrongoo zahatru, yapvo izo ngazidjiriyo harumwa ye Afrika. Ye uhandziha, ye tsihandziha shiyo, mdjo amba ukaya, ngashire, mdjo kaurumia ye lugha ya shidjeni, mambo kaya shiyo ikao ngashi raisonneo ne actualité yahe, ya pvaha, ya actualité africaine, et puis ne actualité du monde. Donc, eka ngaridungao ezipvirao, au reka ndo harumwa entsi yahatru, reka nde zipvirao Afrika. Donc, iyo, ema, ze hazi zangu, au mandzishi yangu, c'est la recherche. Donc, ne maendeleo. Donc, apvo iyo nde mana nakaufanya ye shiyo, sho tsi shiyo, shinu shiyo nandisa handziha randzi mwaha 2020, 2021. Voilà. Hata 2024, yapvo shaka uhisa. Apvanga ngarumwa le mnofu, ya kwandza ridjuwe, ureleze ndrongoo ile eshiyo shinu, ça parle de quoi exactement, le sujet he film en global, même si washari si somo mbapvi en ligne, Rikandza ridjuwe, epvanu ça parle de quoi exactement, e uhususiya wahe shiyo shi. Ewa, marahaba mendji. Eshiyo ngashivumbuwao e Afrika ya nyumeni. Hawe Afrika hali mimi nionao. Hawe Afrika heli nadjohandza ikaye. Donc, ha lugha ya shidjeni, eshiyo, le livre parle de la nouvelle Afrique. Ngaionesao randzi wo msomo hwenda uhususiya udja ye maendeleo na ze namna ya uroha harumwa ze taabu au ndo ziremao ye bala. Généraliser harumwa éducation, ye... Donc, ça, l'éducation, la culture, l'économie et des pistes de réflexion za développement. Du coup, ye harumwa ma jeunes warangaliao, leo kawadja wamba ukana ngamdjo na zingare shiyo shinu shihule. Wo ngarumu uka ngwadjo, heli wadjo fikira ngwadjo parisa faida hindri, uka pvanu shiyo mndru somo, yadjibiwe, ngapvo shunga somao, waparisa faida, eshiyo shinu, djwamba mndru shihulo, yashisome, hau parisa ndrongo hindri, ya udjibiwe za roho, hau ya fikra, hau ya développement, hau ya hindri exactement, yahe shiyo shinu mndru yashiparisa. Zontsi ngwadjo ziparisa. D'accord. E handani ngiyo na msomo. Ndo ntsaha wadjuwe ye histoire ya hawo, yahe Afrika. Wana hatru wazalwa hunu, mathalan, awatru wazalwa harumwa ye masiwa. Eka ngwavumbuwao Afrika wotsoona, ndeze ndzaya, ndeze mbwade, ndo umezi, ndo ufukara, ndeze twabiya zilombi, izo ndizo wandru wazitrendezao usoni. Na yapvo ngapvo ndrongo zindji ikao ndjema za Afrika ikao zidjorifai, hau zakaurifai, wandru wadja wazikandamiza, watsuzionesa. Ngwadjo wona ye histoire yahe Afrika jimla, yahusu ye colonisation de l'Afrique. Ikao zo kesomesiwa harumwa eze likoli, ili wadjuwa enamnadje owandru wanu wahadja, wadja harumwa ele bara lahatru, yesha tsunga wahadja hindrini, ye izo wafanya hindrini, ha? Ye waruhadje, ye waruha, ye warirantsi wandru hindri. Izo ndeze ndrongo ikao ngamfikiri owana ngwadjo ziparisa. Ngapvo iza saya ka owaenshi hunu ngao ngwadjo wona kaya pvanu pvo walo hunu, ezo wasoma hindrini, ezo wadjo uribalilia hindrini, ezo wadjo ushinda wasaidie hindrini, harumwa no wandru warohi harumwa eze tabu. E picha hindrini, wandzo waonese harumwa o wandru, waonese ukaya, sitsi waira hana wasaya. Hau wo uyi, ngamwambao si wayi, sha si wema. Sha si nde ratsukubali kaya, ratsukubali kaya, si wayi, no si wema. Ngarione, ngwadjo wona ye utajiri ikao ndo rilo nuwo, ngwadjo udjuwa enamnadje wadjo kaushinda wahundre faida harumwa utajiri ukao ngo harumwa ye le bara lahatru. Ye ndrongo hindrini wadjo ushinda wadje nizo, hau hauliho nde misomo ikao ndo wafanyao, hau nde ze hazi ikao ndo wafanyao. Izo waenshi, izo waonao, wadjo kaushinda wabalie, wadje watsange pvao, no wandru warohe harumwa ze taabu ikao ndo zili harumwa le bara. Pour résumer, rinelewa ndrongoo, yini tsi bari ndrongoo positif, ndrongoo zilo pvanu pia positif, si j'ai bien compris. Exactement. Parce que limana he hongera réfléchir. Voilà. Ah, that's it. Apvo iyo ketsuonesa ukaya kapvatsi mbi. Si, si, ngamwelewa. Ngapvo mbi, sha izo ze mbi, izo warengao wako hwenesa. Pvatsu sisi ketsu lazimu rende harumwa mwendo waho wandru wao. Pvatsu sisi ngarandzao rambe eze ndjema zahatru, mana wo tsi ndo wadjo amba ze ndjema zahatru. Si nde ridjo uzamba. Eze ndjema zahatru si nde ridjo zamba, si nde ridjo zidafini. Apvo eka karidja zamba, owatsohandza rika hindru, si ndo wadjo udja wambe kaya si hindru. Ukidjuwa ka wanu wanelewa, wana hatru wanu walo bado hapo, yes. Ouais. E suala ndo harumwa ye jeune. Baka harumwa ma jeunes d'aujourd'hui, ngo harumwa zi numérique haku haku. Zinu kwatsu, ushashi wahao kwatsu zihula. Ipvanga hepvi lo nawa pvanga ku différence ukaya mndru yasome harumwa téléphone, au mndru yasome pvanu, au mndru na faida plus, au mndru yasome harumwa téléphone. Ewa. Zo mbili ngazidjo uservi. Ngizo na faida. Emaana, eka si wandru wahe ancienne école, si handza rizingare shiyo. Ana si handza rido soma no souligner. Ha? Rido soma no rika noti. E avantage yeka tsisomo, eka eshiyo, eka tsisomo, kajina mese ngudjo renga some, hau ngamdjo shi pveha bibliothèque, ite shihundre, ola utsina ye wakati wa usoma, harumwa ye numérique, udjo soma. Sha holiho, ndo wakati. Lazima ridji adapter, ha, neze nouvelle technologie. Ha? Na pvanu e nouvelle technologie ngapvo ze positif, ngapvo ze négatif. E positif ndizo, ukaya leo shiyo shinu, wandru wadjo shiona pvanu, bravo, wadjo uangalia harumwa ye, grâce à nouvelle technologie, wadjo shiona. Ha? Etsudjo shinda ya shiparisa sha ngudjo shisoma yao. Ha? Donc, apvo ze versions zontsi ngizo, ngapvo en ligne, ils peuvent le lire en ligne, ils peuvent l'acheter en ligne. Comme ngwadjo shinda washi. Sha sisi wahe ancienne école, si wandza rizingare, soma no bwazi pashi. Ngaridjo ngaribaki harumwa toujours de culture yahatru si wa Komori au si watru ma Afrika, ipvanu harumwa ye culture yahatru, ramba ukana ngendo zayo. Wandru wendji ngwamba ukana ye faute yahe ma parents parce que kwatsu wanika eza avantages ho wana wale wahe. Est-ce que ngono ka kweli ye faute yahe ma parents, au ngono ko wana ndo walo ma négliger parce que culture hunu Komori, harumwa Afrika ngendo na usunzu hamba. Apvaha mdjandza sho juzi, apvaha shinu sha pvili. Sha ina nouvelle génération, ushashi wandziao wadjuwe pvanu, wabuwe shiyo. Du coup, est-ce que le rôle yahe ma parents harumwa culture yahatru ndo zayo, yahao, hau pvanu nde watoto uyo ndo walo ni négligence? D'après toi. Pvanu, izo kweli ngapvo hena mndru ngena ye responsabilité yahe. Ngapvo ye responsabilité yahe ma parents. Ngapvo na responsabilité yahe madhwamana. Ngapvo ne responsabilité yahe owana. Mana owana, aridjo amba kaeza he culture, ngandzao wa transmettewa. Apvo ngandzao wala wawazaya, ndo wa transmettre, mana iyo nde école ya handani ndo dawa. Wa transmettre. Hale, en Afrique, re wazaya, ro wa mraya, re majirani, ro mdji, wo ulela, wo uongoza, wo usomesa. Apvasa, harumwa ye maendeleo ya nyumeni, kazitsi ye namna iyo. Ramba kaya ye ma parents, bese kangwaona faute, sha idjo mkinisha kapva kwatsudjuwa. E culture, pvanu e culture, ika ngarambao culture, ngaritsorenga, rengo mfano wahe, wahatru. Culture Komori sitso hatsi ka nde mashuhuli. Le grand mariage. Na pvanu ye culture inu philosophie, inu pensée. Ono. Donc c'est, karina udjuwa ritso hantsi ye culture ri limite harumwa le buhu lahe eze ngoma ne mashuhuli. Sha pvanu culture ni mwendo, ni mwendo wa hena wa maesha, unu mdungano, unu mwelewano, unu mdjibali. Ha? Donc, ngapvo djo mkinisha ka pvanu, hata ngapvo ma parents, eka kwatsu transmettre, parce que kwatsudjuwa. Pvanu udjuwa tsi le ka mdru amba kaya, pvanu Komori si ula djau, pvanu si fanya djau. Izo kweli. Ngapvo zindji kao wandru kwatsudjuwa. Yapvo nge, kamtsiredjei upande wahe eze dhwamana, e culture iyo lazimu, eka ngarandzao idumu, randzao isomese, randzao ike na faida, randzao ike harumwa ze programme za likoli, za usoma. En Afrique, si karido somesiwa culture africaine harumwa ze likoli zahatru, wandru wo kwasomesiwa. Na iyo, eka ngarandzao wana hatru waidjuwe, ngandzo waisome harumwa ze likoli. Leo, tsodjibiwa, harumwa mpango wa hanyu, karidja ufanya shizungu. Baishe eka ngarirehanyao makalima ya shifarantsa na ya shihatru, sha ngariambao lugha risanao. Ngarisanao, maana iyo nde idjoka uhuisha ila lugha. Na pvanu ye lugha, iyo nde ndrongoo nkuu harumwa ye culture, nde lugha. Harumwa isho shinu, ushididi ukaya mbe hungera Afrika, mana namna razamba pvanu, kwanza pvanu uparisa msaada wahe, kwa wandru wendji, msaada wa fikira, wakati wa nte idée inu rangu 2020, hata na leo, waho mwandzishi en Afrique, zinu idée zaho nda wawe, tso utsoshinda hata ushitimize pia ze page, hau ngapvo wandru ikao usaidia harumwa mafikira, usaidia harumwa ze ndrongoo, hata isho leo shikamili en Afrique. Ewa, pvanu ho, tangu wandziho shiyo, apvo lazima ka haina mndru ikao ngo hadisi ndawe naye, au haina ndrongoo ikao uzienshi. Ha? Wotso, mndru tsotsa, harumwa mimi, mbele na kaufanya. Ngo collecte ze fikira zaho wandru. Après ngodo wafanye ze recherche, wende watafiti, udjuwe pvanu ngamwandzo ama fanye ndrongoo inu. Eka ngamwandziho, apvo ngapvo référence, ngapvo source. Donc zinu ngona pvapvanu, mndru azitunga. Izo ndrongoo ikao, ngapvo wazandzia, wazamba, ese sidja tsizamba, ha namna indrwadjina, hau tsizi adapte ne wakati. Sha ila ukaya zinu ndrongoo nazitunga, non, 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 non. Izo ndrabo, kapvatsi, on n'invente plus la poudre. Nkapvo ishiyo shahangu shinu, ngapvo misaada, mdjo amba ka ngapvo msaada, parce que hena mndru ikao rihadisi, hau ri échange fikira, hau amswaba nde mashama ya mawanga, kao rika harumwa, sika harumwa mahadisi mendji, ya husu hususiya watru, ha? Hau ndo wanama, hau ndo wadjeni, kao mi hadisi ndami nao. Apvo wao tsi pia wo mtsango wa hena mndru. Izo pia, izo source d'inspiration. Donc, on s'inspire de tout. Rezembi, rezindje. Moi, je m'inspire de tout. Rezembi, rezindje. Ngaribaki toujours harumwa inu suala la he culture yahatru, ukaya rifikiri wa mafikira mendji ngasina suala nakauzisiwa lo, ukaya ye culture yahatru, ikaya karizingara, idjoshinda idévelopper ze pays zahatru za Afrique, ikao amana ndamna wazamba pvanu, ukaya wandru tsi ndo mazembi ba, wandru kwamba zendjema. Apvo isho shinu, kamwe hashindi hashisomo, nguno kamwe udjoshinda yadjinike idée heze développement yahe ze ressources zahatru si en Afrique. Absolument. Ngapvo chapitre iyo yapvo, c'est valable à partir ya page 85, 86. Et sur la culture et l'impact de la culture. Et puis, dont je parle aussi de la culture, la ressource du développement. E namna ye culture idjo saidia, hau idjo dja itsuhe ye développement ibasao. Kamdo, c'est-à-dire que yinu ngenika mndru mafikira, ukauma unu wandzo développer ndrongo ngodjo ndjo. Ngodjo djuwa undjiye. Apvo ngodjo soma ishiye. Eka tsi mamba pia apvo, mambo letu. D'accord. Yanu harumwa pvahanu juste sha shiruha ngasina bese, Sha shiruha randzi le 4 avril. Avril. Est-ce que Sona mwezi wa harumwa ye en Afrique, est-ce que ngondo wafanye campagne ho kupasha mbapvi ndo en Afrique wende wafanye promo iho en Afrique, au ngasongo baki ho Farantsa? Ah, ngaridjo henda Afrika. Normalement, ika lazimu ketsende harumwa événement yambwao 72 heures du livre yaka avril en Guinée. Sha bahati mbi ndjashinda na katiari. Sha mwahani kamwe wapvendze ngamdjo nike harumwa ye événement iyo, événement kuu yahe, yahusu iyo festival ya livre hoka Guinée. Ngamumbo Mungu, ese pva décembre, ngamdjo Burundi, tsilalika wa Burundi, harumwa ya présentation. Pvo ngena Komori kamngu hapvendze, cet été, kamngu hapve, nikaze ndzia, ngamdjo fanya ye présentation yangu. Shukran. Yo angalia ye caméra, urongoze ndrongoo pvala, isho shinu nisho pvanu, halafu udjonika mndru envie hindrini yadje yahule sho ka pvanu, avant tout, ngarihadisio pvanu, ridjuwe culture yahatru, sha ridjohandza wandru wahule sho shinu ukaya sho muhimu, hongera, uke hongera uye lejwa, mndru hindrini ushindo adresse, au ngotsi angalie caméra uye wambe, udjokonika mndru hindrini envie yadje yahule eshiyo shinu. Harumwa wandru warangalio pvanu, donner envie vraiment yadje yahule eshiyo shinu, ce qui va lui apporter vraiment. Apvo pvahe mndru angalia hule yadje. Yo muhimu le suala. Ewa, marahaba. Ya, nani? Couverture yo djisa. Ye titre, iyo muhimu. Eza saya, ngapvo ndrongoo za nyumeni, za amombo Mungu ukaya wandru wadjo ula shiyo, yapvo ko ngapvo esa wasoma waredjei, wadjibiwa, neze ndrongoo ikao ndo za nazamba, au nazigabili, au nazi aborder yapvo, uwadjibiwa, apvo, za sa tsena bon, ya, eni kaundjo, ngwandzo yadjuwe, ze ndrongoo zahe développement yahatru, hau ye maana, eza bari, ya, eze, ele bara lahatru litso développer. Nafikiri kaya, ngudjo hundra madjawabu, harumwa esho isho. Eza bari ndeni, itso développer ha. Esha tsonga pvatso développement en Afrique ndi. Ngudjo hundra le djawabu yapvo. Ye izo ra lazima fanye hindri, nori développer, ngudjo hundra ndjabaka ya la science infuse. Sha ngudjo hundra nusu ya madjawabu yahe masuala yayo. Suala muhimu yo ukaya, apvanu, hama nina mnamba ngapvo ze solution, epvanu, ngorofikiri mbapvi ya undjia harumwa politiki, ulawa Komori hatru, kentsi undjia harumwa ndrongoo za politiki, za ministère, au présidentielle, pourquoi pas, ngorofikiri mbapvi namna za undjia harumwa politiki Komori. Ndjaparo ni umilite, sha izo. Mana mi tsizalwa ni ma militant. Ma parents hangu wao, babangu na mdzadze wangu wao wandru wa milite. Handze makati ya Ali Swalihi, kena mndru udjuo ya uye shiatsi ya Ali Swalihi, udjuo ka Ali Swalihi na Nasra Khalifa, c'était sa main droite. Ils ont fait la politique ensemble. Même hata usiku Ali Swalihi yakafanya coup d'État, le gari la mze wahangu nde laka ubale wa. Sha, izo kazidja hisabu, sha, mi umilite, harumwa, tsi milite harumwa parti politique, sha, pvasa ntsufanya politique. Je fais ma politique autrement. Fanya politique yangu namna indrwadjina, itso tsi ndeheli wandru wahamba kaya mfanye politique, ba mwandzo mdje mke président, au gouverneur, au ministre. Ndiyo tsi ndo koyo ntsi yawo. Amfanye politique ya usomesa. Iyo nde politique ye, ha. Ni ufanya politique ya maendeleo. Maana ni chef d'entreprise, apvo, ça veut dire que ngamtsango harumwa ye politique yahe emploi. Maana ngamrenga wandru hazi, apvo harumwa ye développement économique, iyo nde namna nifanyao ye politique yahangu. Sha ila ya hu ministre na, tsina shinda. Ntsudjuwa iho rendao, ben, on dit jamais, jamais. Kanga siwa namu iho rendao iho. Ah, sha, pour l'instant, je ne sais pas. Est-ce qu'il y a... Sha pvo mi tsi mhara wa hayo. Kamba, mi tsi mhara wa hayo. Tsi mhara wa hayo. Sha pvasa, tsirenge, tsifanya, rabaini. Tsifanya pause. Voilà, tsifanya pause. Shukran. Ngapvo projet à venir harumwa ye esho shinu hau pvanu pour l'instant, tsoziya pvanu rangu hapvanu ngapvara zambao. Isa baada inu isa ihisa, isa ngiyo en promo, isa ngapvo projet, isa ido ndziani ya shiyo, hau ya documentaire, hau ya quelque chose, djodo publia, hau pour l'instant. Ah, iyo, kamba benze kanga sina mu. Kasi projet ya uhandziha ngapvo, shidjao kamba benze, tsudjua harumwa mali kabi. Shidjo uhitimu, sha pvanu inu ndrongoo ikao, holiho ndeze zidjiriyo en Afrique. Ngamdjuwao ye ze grand bouleversement zandjia, ane heli ye ze ndrongoo zi évolué. Donc, tsidjilance harumwa ye hazi ya usuivre ye évolution yahe situation i prévaut en Afrique actuellement. Donc, iyo nde sujet ni traité pour l'instant. Harumwa ye ze hazi, harumwa ze émission. Bon, eni samdjo unipara ngamdjo. Ridjeri, ili ridjeri tsantsa uwe, ha uradji, yeze ndrongoo ikao ndo ri, na zi aborder harumwa shiyo. Eni samdjo nipara mdjo. Djaka mwandzao djeri hadisi harumwa ye ele funvu lahe diaspora, ne maendeleo yahe ntsi, eka nde yaho msomo, zabari nde ne msomo, na nde heli pvo nazamba yapvo kaya. Je parle de l'éducation, je parle de la culture, je parle du développement économique et des pistes de réflexion pour le développement. Harumwa ze nukta izo zontsi, izo zilo yapvo, eni samdjo unipara, ngamdjo hudja djedjere zi hadisi. Mana izo ndizo muhimu ya ukaya, wandru wado zamba ba iyo nde namna ya ukaya ngari transmeteo. O véhiculer ze ndrongoo izo, izo nde zidjoka utsonga, o wandru wadjuwe, izo rambao, au izo rifanyao. Kasi nde katsandziha shibaki ho harumwa étagère. Sheka ngarambao, mana pvanu, ngarandzao ridji adapter ne ze technologies za nyumeni. Donc, lazima, donc, apvo, on peut continuer dans ce sens. Ribaki na masuala mendji, ribaki na masuala mararu, mane, sha raha ridjaka rusi masuala mararu yayo, ngaridjo nika ye livre yinu ya ibu ya tsemba pvahanu, ye yadjibiwa rifanyile mna extrait mtiti tu, utsosoma ukabala ila rando mwando lika, madjana zu, djibona zini, yotsi na phrase wa ili wararu. Hata djoko dotsi mna phrase wahe uwo, yari uzisao suala dzima muhimu yahe, zatru kwa muhimu pvahe ukaya, raha idjaka ha, imana ramparisa pvanu leo, le contact yahatru rimuzise le suala. Sha pour l'instant, ngarimnika shiyo pvanu ka shiyo muhimu. Ziyo muhimu, ngarimwambia unika shiyo muhimu, uka shiyo, widi mndru ka nguri tranquille, sha tsi ndi mdjudjuoyi. Narangalie sontsi pia, risome eziyo zinu, uka zo muhimu. Sha mbise ho dingoni mwa technique, ngapvo problème, ngapvo problème harumwa technique, ntsudjuwa kaya. D'accord. Yarendelea ikana technique ne, problème za technique ne mwanya sika wami. So, ika ngazenda wandru waka wami, ngazenda nayi waka wami. Du coup, kazere redjeze suala, ukaya shiyo zinu zo muhimu, ukaya izo zinu, yarinika wa ankili ndji, yarinika wa ndrongoo zindji na misomo zindji, amani na mdzadze hatru yarambia pvanu, ngarimnika yatosoma wana phrase wa ili wararu, mshe le djilaha, mshe rupia, kaswa dje concentré hule shiyo zinu hasontsi pia, ukaya ngedjo rinika manufaa ya leo na maudu harumwa ye Afrika yahatru, hususwan harumwa ye Komori yahatru. Samahani, kwanza ri si suala dzima ukaya ngaridjo kana lewe mana rilo pvanu, parce que muda we, waribelela mdzadze hatru, suala dzima bahi pvanu mdzadze weyi hudjuwa namnadje, uka ngaridjo kana association zilo hunu Farantsa, ngawelewe nizo, est-ce que zinu mdjulana harumwa association, mdjulana handa pvanu hata leo, mwashinda mwatsanganyihana, mdévelopper entsi ya Komori, malgré ka nganyi harumwa entsi ya kifarantsa? Assalamu alaikum, watukufu, assalamu alaikum, wa TJ Live, na watukufu waridungao. Handani ya ndjo beshelea marahaba, mwana mama wangu, Fatima Nassor. Na humfereshea tsena wongera Fatima Nassor, otuweshiyo shinu, parce que hanifanyia surprise swafi. Rika udjulana randzi hale, parce que wadjuwa ka ze contact za wandru washe zo rihamizo, sha ridja ridjihundru harumwa bwala ndzima, parce que hazaba yapvo kaya yo wanelea bwana zindji za maendeleo, za makungumanyo ya hazi na zila, ridja rihundrana harumwa le kungumanyo la maendeleo, lilo la bwaho Mwanga. Bese kungumanyo lo ngapvritsuwao nyi luona nadi, rifasiri ya Mwanga, ha lugha ya Shimanga, la renaissance de la culture comorienne, yaani ndo uhuisha utamaduni wa Shikomori, he lugha, he mavazi, he zenyipisi, he tarehi, he mandzishi, iyo ndo pvanu ko rika uzidi utsanganyiha ndrongoo. Halafu, pvo nadja mona yatowa shiyo hama nda shinu, shiriferesheao na ufereshea ye Afrique, parce que hatsunguwa uvumbua ze ndjema zahe le bara, tsiono wadjibu, kudja ya pvadzima nanyi TG Live, ridje riferesheane tsena, rihadisi pvadzima, na ufanye promotion yahe isho shinu. Shukran. Suala mwiso la sababu ndzima shamsu salavili tsena. Isho shinu ngaronelea uka shi hama nde namna zamba pvanu, mwananyaho, est-ce que pvanu isho shinu hawa parler ya ava, hawa hadisi ndrongoo, ahambie mana hayo ndrongoo ya isho shinu, hata leo mbuka mfanye campagne wao, ya hayo imendelea ya isho shinu. Pvanu ngapvwendo shamba solidarité féminine. Inu pvo naona kaya, ngapvo wandzani, ngapvo wanilia ze mbwana zahe lugha ya Shikomori, ne culture ya Shikomori. Sha tsidjibu yapvo yakaya mdrumshe, hama ndami, Mkomori, hashindi, hakamilisha shiyo ngapvo wandru washe wendji wandzihao, pvanu tsi ndaye bahi. Sha yeye tsifurahi zaidi. Parce que hanifanyia ndenu yambwao surprise. Kadjanilaha, sha hatsonere yakaya isho shangu shiroha wakati kadha. Halafu tsono kaya yo muhimu, udu shangiriana, harumwa ndjema mada zinu, parce que ndeziko usaidia wendji wandjia jitihadi, wasaya wadjuwa wazifanye, wandjia jitihadi kawa wasaidiwa. Halafu, pvanu usaidia mwananya tsi usaidia na wa mali, biko kadjashinda ratsanga zifikira, sha ngo umsaidia no unu, wa ushinda ridjuzo wandru, kaya sabu Fatima Nasoro nge hashiri, pvatsu sisi wandru washe hama ndaye, rimhimidia. Shukran. Hama, hama nde namna ra ikaneni yadi kaya, gaza hatru ngwangaliyo, eshi arisome wana frazi, bishwa waidi, atsuridjibi zambapvi, nonyi mlo yapvo katiri mkane huba, mdjiye ne ze nyora. Toka mwende mwashihule, au kaya sisi rashala suma mbapvi, rakaridja shitimizi, sha alhamdulillah rabbil alamina, yashidjibao, mtine jitihadi pvanu mwende mwashihule, ndemana mnikawe mwinyi, eyandziha, yashisome mbapvi wana frazi waidi warabu, mwone emuhimu wahe shiyo shinu. Bismillah. Ewa, marahaba. Tsibuwa baraza. Au tsibuwa tsirenge page kao ngeni je, zinu mwana zamba pia pvanu ngazi tene wa cœur. Sha inu muhimu. Haukaya tsirenge page ya husuo ye rôle de la diaspora dans la construction de la nouvelle Afrique. Je vais juste lire, hama nde heli wahamba mtsosoma juste introduction yahe page iyo. Donc, avec l'avènement de cette nouvelle ère économique, le continent est fort différent de ce qu'il était au sortir de la décolonisation. Aujourd'hui, l'Afrique dispose des compétences et de l'expérience nécessaires pour propulser un réel développement ainsi que des éléments pour court-circuiter les prédateurs. Donc, ye twamaa yahe Afrika, ye yindji, ngiyo djumwa owana hawo walio pvondze. Yaani, ngapvo omtsango wahawo muhimu, ode mani e diaspora, aya, e diaspora ya, la diaspora africaine a beaucoup apporté à l'Afrique. Pas seulement ze transfert yahe mapesa. Sha iya, ngapvo ye transfert yahe expertise, expérience, na ndrongoo zindji ikao wadjozi shinda waribaliye. Shukran. Namadi, mtsangamna introduction, uonese mna suala, hili ne liwaya pvokaya, Afrika ngiyo na utajiri, Afrika ngiyo na ndrongoo zindji. Hupvizwa matso harumwa ye enquête yaho piya, ngwendza fikiri mba, ye Azia, ngaramba ya Afrika pvura makomori. Ye Azia développement inu hindri, na pvo karikubaliana ukaya, ngapvo mba hindri. Eze pvandru tsushinda ra développer, d'après yahe enquête wakofanya kaundje shoshe. Namna Afrika ngapvo richesse, sha kapvatsi développement heli namna radjohandza. Pvanu harumwa ye développement, il y a ce qu'on appelle les obstacles géopolitiques et géostratégiques. Izo, iyo nde zaziya ye développement yahatru, haswa. C'est la colonisation. Ne esprit colonial ikao ngerenyeo, même après les indépendances. Iliyo. Eza dunga yapvo, ngapvo emambo. Ani beshe karamba kaya, sha ngasina utajiri, sha ngasina emaarifa, kayadjatosha. Ngapvo ni madhwamana. Kawo, zindru zinu pvazo, kwatsuzikingiya. Sha ngwaendao harumwa ye politique, au ngwasaidiyao, kama hindri. Ngwaendao harumwa, wendji wahe madhwamana wahe zentsi, wala tsi wandru, wala wandru ikao ngwahontsi wao pvala, ne mndru ya, no, mtawalifu. Donc, apvo wowo mtawalifu, uwo, nde wendeso ezentsi zahao, sha tsi ndawo, wowo wala ngwao ma gardiens du temple. Ha? Donc, ni wakati ikao ngwadjoka handza wafanye développement zahe zintsi, kwana paro shinda wazifanye, eka wala wandru ikao ndo waka wawakolonize, ndo walo yapvo, warekesao zintsi, kwana paro wabuliya, wafanye développement. Donc, emadhwamana wahatru, kwatsina ze détermination, au kwatsina usubuti, au kwatsina sina usubuti nambe kupveza matso mana wo wandru wasoma, ha? Sha kwatsina usubuti wa ufanya ze ndrongoo. Sha ngazidjo badiliha kamwe. Au yele ondrongo pvanu par rapport ya hini, wevumbulwa pvanu colonisation. Colonisation, tsi ni ivumbulwa pvanu. Epvanu colonisation, malgré que la France avait une carte harumwa ye ntsi yahatru. Est-ce que nge jouer rôle toujours harumwa ye Afrika yahatru, colonisation? Izo rifanyao katsina undazi. Ha? Karina hamba Wafarantsa kwawatsi, Wafarantsa ngwao. Wafarantsa ngwao, mana ngwao zahatru ngwao harumwa emaendeleo ya ngasi hunu, tu ndasi nao. Donc, apvo ngwao. Apvo ngwao. Apvasa, ye namna ndo wandru wahehe, ye namna djo ya, ye mdungano hindri ni wala zima mdungano ngasi nao. Apvasa, no, hena mndru yahundre. Mana karina djo rambe ka karitsuwatsa hata. Halas, izo nda. Izo ndapvo. Karina ushinda rambe karitsuwatsa hata, nasi ngasi hunu. Karina udjuwa rambe ukaya karitsuwatsa hata, na yapvo ngwao hunu. Sha namna hindri ni, ya lazimu ridungane apvasa, no rielewane, rifanye ndaila wa mashinwa wahamba, gagnant-gagnant. Aredja karimsali suala la mwiso, ridjo ndjari mwishereze ni mbapvi aredja karimsali suala la mwiso. So, rikantsi pvanu aujourd'hui, rihuze, rimwambiyeni, rimweshelezeni, ya ukaya isho shinu sha hongera Afrika, shiroha mbapvi, shiroha ngasina besemu mwezi wa nusu pvanu, ashihuziwa haina mahala mndru mdji anga mndru shiparisa, shiyo muhimu, shiyo kao ngashirisomao, shiyo kao ngashi ambiwa ndrongoo zindji harumwa entsi yahatru, Mkomori, na haina Afrika pia, yo muhimu haina mndru alo pvanu, yarishiliyao, yatsengelee harumwa ze édition, yashihule, au kaya mndru kaziyo soma, be sho mndru ngena maha 70, be sho mndru ngena maha 50, be sho mndru ngena maha 30, isho shinu sho muhimu hata watoto watiti walio na 14 ans, wadjo urisoma, au kaya, ramdulwa ni wariza ya ukaya, msomo kauhisa. Kuhene mndru alo pvanu, yo muhimu, yende yatsahe isho shinu, yadjisome, yasomese, yadjasomese wadjao ka usiku, hasome hongera Afrika, hauka ngedjo ri développer ze ankili, ngedjo développer. Haina projet mndru alo nayo, hauka nde namna mwazisha pvanu, chef, wakaya chef, we entrepreneuse, we chef, haka directrice, haka président. Hafanya haina ndrongoo pia, du coup, ngudjo risomesa, izo harumwa expérience yahe pia, harumwa isho si. Suala langu la mwiso kaulo ka haina wakati mndru atimize émission inu, yesu hewe wadjonika harumwa Afrika yahatru, hau harumwa Komori yahatru, yesu hewe wadjoandza uribushiri, harumwa Komori, ne harumwa Afrika kamili, udjoandza usuhete hindri? Maendeleo. Ne maendeleo. Uyarire maendeleo mema, wandru wa, na Afrika wiyo ike, itsanganyihe, ishiliane. Mana pvanu, eza hadja tsena c'est que emivurano baina heze ntsi na ntsi, hau harumwa ntsi yahatru, baina yahe shisiwa na zisiwa, midji na midji, hau wandru na wandru, wandru kwana udjo ufanya, kwana udjo henda harumwa développement, harumwa mivurano na umavu mwelewano. Voilà. Eza saya, tsidjo omba, tsidjo tsahani. Et le 29 juin, ngamina présentation à l'Harmattan, yahe, ya uprésenter shiyo, et dédicace. Wadjoka washihulu, wadjo balia, rike fanye ze dédicace. Wadjoka kwadjawahi wahula, ngwadjo udjo hula yapvo, no wafanye dédicace, halafu ngamu mkaribisoni ha windji le 29 juin, yo samedi, de 15 heures à 17 heures à l'Harmattan. Heure précise. Ya ukumbi, heure précise. Maana yapvo ngapvo wadjoka utrende wapvire, na wadjoka udja après minuit. Donc, apvo, de 15 heures à 17 heures, yo nde hindri ya hangu. Yapvo, radja karibu mdzadza, tuwa yatimizi ze ndrongoo, ama ye suala lini akulamba pvahala he le 29 mai? Juin. Juin. Na djumtiliani adresse, ena mndru adjoka intéressé, ridja pvo pia, ridje rimsoutenir, eni mndru ya hamani nono maishiya, heni ya hula ya shibaliye, eni yatsushihula, ngudjo shihula ya wapvo, rifanye dédicace, rifanye ze ndrongoo pia. Rikutsaha mna, naamu pvao mdzadza hatru tso ushuriya wandru wahatru, wandru walo pvanu, haridja kari baye la émission. Nipvishile Fatuma Nasoro marahaba, ukubali malaliko yanu, parce que hakana ndrongoo zindji, hakana ndrongoo zindji, no risana hata riwaswili, ritimize miadi, be kwarihundru retard mbapvi, sha au moins ritimize miadi, rionana pvanu, ritekeleza ye miadi yahatru, na uredjeza tsena kaya o msaada wahanyu. Ngarishukuriyawo, na hama ndele date lahe le 29 juin, eni djoka ngena nafasi, ridje rishangiriye o mroho officiel, harumwa ye maison Harmattan yahe Sheikha Fatuma Nasoro. Marahaba mendji hanyu ntsi pia, nyi mdungao, nyi mlo Komori, nyi mlo hunu Farantsa, marahaba mendji, rendez-vous à Marseille. Rendez-vous prochain à Marseille. Marahaba mendji assistante wahatru, Kawani, caméraman, le présentateur wahatru. Marahaba. Harumwa technique, marahaba mendji. Ouais, hata mpaka nda yapvo, ngadjoka ze émission pvanu, namna na mazishiya, karidja kwandza rikala zuzi, ha namna zindji, kwandza nyinyi wanyu mkale nyora, na tsina mkale nyora, mwende mwashihule, mshisome, ngaridjo msaidia na mali namna nazamba, ngaripveshelo marahaba encore une fois, nipveshe marahaba équipe ya TJ Live, wasi sontsi pia, ni mwana makawami ukaitsu ka derrière les caméras, hama nina namwambiani, kazipviri ndo derrière les caméras, ndaye, zipviri naye, ndaye. Nashukuru yao président wahatru Mahmoud, hadji déplacer, hadji yaone mdzadze uyo akayo muhimu, muhimu ngapvo nguredjela tsena, mali namna rasamba pvanu sinayi, djirifanya émission ngwadji, ukaya rihadisi mbapvi pvanu avant, rono kanga pvo ndrongoo zindji zindji, ya pili hadisi nda sinayi, sha katsuntela ne secret ngarilindao, usoni ngapvo rifanya émission yasa, ya sinayi, e développer entsi hatru, djo shinda de communication. Hata mpaka pvo ngarimwambieni marahaba mendji, ngaridjo onana ha khairi, insha Allahu taala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.